tei. Nogo phano hamjaba tong hinma bo nogo bo rang puisa kwrwi khe bwtwi khe hamna ba. Kosto ma kwrwi ta bo. Sak sori kaham bai nwng bo sarang bo sak sori hamya wngkha ang. Lukuno bo sanjao ang, lukurokno bo saijo khaijaba to ani sori hamyani bagwi, sak sori hamyani bagwi. Ne hamna muchung sukha ta ang simi ya ani sori hamya. Khe phano chubana kwrwi. Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhukno chini Kok TV Kokborok News koktwmano chwng salbrum brumno lukurokni sukdukni jorao lukurokni je nangkuk tongmani o jorao kok sanani bagwi chwng salbrumno tongo chini Kok TV. Obo haino chwng koktwma saimankha ba ano bare bar bare bar borok phone khairkha, "Phai nai phaidi, ani sak hamya." Khe khoroksa ano naiphainai kwrwi. Ang social media o nukjaknani, ang lukuni thani chubachu sannani, obo hai khlaino khoroksa bukhuk bo ano call khaihormani. Ang bono jora riwi manya. Bono phai naiphainani ba bini oro o mangpilino phunuknani hinwi tong phano ang jora ri manyani bagwi ang sokpaiya wngwi thangkha kwcharo. Phiyaba tini jahatu ani jora mansasak thang phaiyano hwnwi ang phai sopaikha. Omo wngkha Tulasikor RD block ni bisingo khopjak Twisingram ADC village, Rabat Bagan kami eba Musrai Twisa, Musrai Para. O para o no chwng phai sopaikha. O bukhukni mung wngkha Asik Priya. Asik Priya bumani mung wngkha Sobimala Debbarma. Bupha kwrwijak kha, bwsai bai kaijagwi thangma bo, bwsai bo haino paralysis manjagwi bwsai bai kaklaijak, bwsai bai tongwi manliya, bwsa masa tongma bo bwsa bai bini bupha baino thangkha, phiya tabuk bukhuk Asik Priya. Bwsaino bo sal kwbangma romwino buini nok huwi charijak kha, buini oro kamla thangwi charijak kha, yang mairang lota huwi charijak kha, tai mwkhwtwng dalok pachok phalwi bo charikha bwsaino. Bwsai paralysis manjak kutulwi manya. To phano se bwsaini tractor bai bo tongwi manliya hinwi chwngno sai khwnarikha, bo ongkhorwi phaikha nukhungni. Bwsa bo narwgwi sikha hinwi chwngno sai khwnamani kok. Hingkhe tabuk chwng phai nukphaimani hwnkhe bongni nok Twisingram ADC village ni bisingo khopjak Rabat Bagan kami eba Musrai Para. O para o no borok tabuk tongwi tongjago. Borok sorkaro nok khungsa manjak kha, borokni nok pai manliya rang kologyani bagwi. Watwi phaikha hwnkhe bo nok bisingo twi hapbaio, nok bisingo tongnani chanani jaga kwrwi wngwi thango, thunani jaga kwrwi wngwi thango. Tai borok chwrai chwraino chwng sai bo khwnarikha, bongni nukhungo manwi mungsa kwrwi. Ha-o thuna nangmajak hwnkhe chwng twi longwi se ma thuo. Phiyaba bini yongbrwi songda, bini bai songda borokno thujaknai chukirok oro tong tongo, o chuki o no borok thui tongo. Obo hai hinwi bo borok samani. Tai norok nukhuna omo nok gan twi omo hwnkhe to borokni songchajaknai nok, omo hwnkhe borokni thujaknai nok. Omo sorkaro to 1 lakh 30 mano, hwnkhe 1 lakh 30 bini nok bo to kotor khe tangkha. Hwnkhe borok oro chukyani bisingo no rang kulogwi mansukliyani bagwi nok pai manliya. Jai hok, nok pai maya to, obo to kebo bo khlaiya. Nok bo kotor wngkha, phiya nok doga janjala thepai mayani bagwino borokno tini twi kupulung nok wngwi thango. Main kok chwng sanaima khe omono, tabuk bukhuk Santi Priya bo tang social media no bare bar bare bar phone khai rikha. Tamni bagwi bo social media ni bwskango nukjagwi kok sana nang khai bini totorani sak hamya, tai bini khunju, tai bini kwbangma sorio treatment khainani nangwi tongo. Chai maya, nwng maya, obo haino chinta bhabna dara wngwi tongo bini. Hwnkhe sibo siya hahai wngo, sibo siya hahai, obo hahai wngwi mane tongo. Hwnkhe bo abono lukurok thani koio, kha gwnang lukurok, Tiprasa maya gwnangrok, ano bo khoksa khunwi chubakha hwnkha hinkhe, ang bo sak hamwi, ang bo kaisa kaham khe ani ma no twiwi ang bo tongnani muchungrok hwnwi bo sai khnamani. Tai Obo simi ya, bo chini Kok TV no bo chubachu sankha. Phiya ba chini Kok TV chikonsa channel ni bagwi chwng borokno bo chubai maya wngwi tongo. Borokno chwng chubana phano 100-200 bai to abo chubamung hinwi maya. Bini treatment no khaina thangkha hwnkhe prai 50-60 hajar ba 70 hajar hai rang nangwi tongo. Hwnkhe chini Kok TV yaphang yarwng se kwrwijak kho. Social media hinwi chikonsa channel chalogwi phunuk tongjakmani se chwng. Chini bo to rang kwrwi, chwng bono kwbang rang ri chubana bo chwng chubai manya. Hai phano chwng tamo khlai man, bini bagwi chwng nai nainai hinwi ang kok bo rio. Bwswk jotwi chubai mano, tini yai bo khwna, khwna yai bo soni ang obo chesta khlaina tongo. Tai ang koina muchungo jara gramni je neta wng tongnairok, jara Twi Singram ADC village ni neta wngwi tongnairok, chairman member rok phai nai phaidi. Borokno kwrwi hinwi bo borokno sak nangya ta wngdi. Borokno hamya hinwi bo hamya o ta uansukdi, kintu ba bini sak hamya jorao sak hamri mankha hwnkhe norokni kwbangma abo hai dormo manani digi tongo. Tei kaisa koinai je Twi Singram ADC village ni bisingo khopjak hwnkhe mo 11 Maharanipur constituency ni under o kwlai khna hai kha khlaio. Jodi 11 Maharanipur ni bisingo kwlaijak jodi tongkha hwnkhe lai thangnai 5 bosor bisio chini takhuk borok gwnang Komol Koloi bo oro area o no bo EM wngkha 11 Maharanipur. Hwnkhe jodi bini mo kwlai tong hwnkhe bini area no hwnkhe ang aswk detail borok bo kaham khe saimanya, kintu mo 11 Maharanipur kwlaina hinwi ang kha khlaio. Jato borok no nokma vote marimani ba ADC o. Hwnkhe borok gwnang Komol Koloi to 5 bosorni pore no thangkha, paikha bini oroni. Bo tabuk bini amchaio no bo taisa MDC wngwi kha. Tabuk puila tabuk taisa ADC 2026 bisini ADC chongmari o vote bataiwi kwplai wngjak, nini ani vote bai kwplai wngjak borom gwnang takhuk D Omthai eba takhuk Utpol Debbarma, ang nono bo salute tai koimung, nwng omono phai naiphaidi kisa. Jodi no yang Doskhulai Champahawani bo wngwi tongkha hwnkhe, jodi o constituency ni under phano kwlai tongkha hwnkhe, borom gwnang Rajeshwar Debbarma no ang salute tai hambai rio, norok bo phai naiphaidi, jodi nini area kwlai kha hwnkhe. Aboni karwi bo tai o amchaini neta rokno ang salute tai hamjakmung rio tai koimung. Norok bo phaiwi bo bai phaiwi kaham hamya kok salaidi, bini tamo tamo nang. Phiya bini Ayushman card tongo, bini Ayushman card tong phano borok siyani bagwi borok sak ham nok rogo bo thangnani rwngya. Hwnkhe sak ham nok rogo thang gano Ayushman card bai free naijak gano, kintu chai tongnani nwng tongnani to rang nango. Haini bagwi rang kwrwini bagwino borok tini kha gwnang lukurok thani saijo naio, tai MLA, minister, MDC tai neta rok thani saijo naio. Phaidi hwnkhe chwng aswk kok kwbang saya karwi bukhuk Santi, bukhuk Asik Priyani je mangphlino phaidi chwng norokno tisai phunuknai, naitongdi choya karwi chini Kok TV. Chwng tabuk phaidi bini nogo thang naiano bini nokni mangphli. Hwnkhe phaidi, chwng tabuk chini bukhuk Asik Priyani khuktwi chwng khna naiano bini tamo tamo bini sorio obo hai wngwi bini sak hamyani bagwi bo lukurok thani chubachu sanwi tong ba tamni bagwi bo social media ringkha, abono phaidi srai srai chwng khna. Sakadi bukhuk, tamo wngkha nini sak? Ang sak sori hamya wngwi sir, wngko khunjurok khwnaya wng tongo totarani bagwi, mai chaimaya nwngmaya wng tongo. Bothrai bo robon tongo hiya tei. Bereng o bothrai? Bwslaio. Khunju bo khwnaya, mai chaimaya twi nwngmaya, aboni bagwino khunjurok robon tongo, thangarok. Abo khwnaya wng tongo, kosto. Tangwi robon bujak manda? Bujak maya. O totaran hotino khwnaya wng tongo. Kosto. Mai mui chaimaya aboni bagwi. Hwnkhe? Sori bo hamya aboni bagwino kosto. Chaimaya nwngmaya hwnkhe teibo rambo. O sori hamyani bagwi. Aboni bagwino sir no bo ringo, abono sori naijakna bagwi rang khoksa bo kwrwi ma bo chubai maya hwnkhe buma tong bo borok rang mano ba sir. Ran twtwi se muya rok phalma chao. Nije bo ma phalta chana nangwi bo ma phalchao. Boro rang manjana ba. Abono no ringma ta kok sori naijana bagwi chuba jaba di hinwi sir no bo. Tei lukurokno tamo koina muchung nwng? Ano sak sori kaham khe wngjago ang, sak sori hamya. O lukurokno bo chubana muchungjak ta ang bo. Chubachu sanjana bagwi. Ang sak sori hamyani bagwi hamrina bagwi ta. Sak hamna bagwi nijini sak sori hamna bagwi. Acha, nini bwsai bai nwng agi tongphuru, nwng mwkhwtwng rok phalwi ma chamani ba tamni kaklai kha nini bwsai bai khe? Ani bwsai bai de. Bo chari maya khani maya hwnkhe bini bubasai songbai ri horo hwnkhe thangchidi hinwi sao hwnkhe ba ang phaikha ta kosto hidi ba hwnkhe ani sak sori ba borok hamya ang ato twi muya jajare jare phalma chari nok rok hoi ma chari o ato twi se bu togwi buna rok nai tong bu bo a gundang twi ma se sori hamya twi peralasi manja twi se abo bwsa chari kha bi kwa hinwi khontai rijago masa masa rok hinwi. Chuwak rok nungno sanani rang rok yak ridi hinwi san tongo no. Hwnkhe bono aswk jeri jeri muya rwja rwja loti rok je ma mano ma phaljak hwnkhe bono rang khe bwrwi twtwi bono rang manjana ba buini rang sanwi tongo. Kali natwi mairum maisa phal si baio nangna bagwi siya bo. Bo tongmo tongbo maya hwnkhe ang bo kosto wngwi phaikha ta nogo. Masa bo ma nungthung masa masa tongthok jajak phang kwlai tong hwnwi. Nini kosto khe bwtwi tongna ba ang bo sori hamya kwtwi. Nogo phano hamjaba tong hinma bo nogo bo rang puisa kwrwi khe bwtwi khe hamna ba. Kosto ma kwrwi ta ang bo. A sak sori kaham khe nwng bo sara ang bo sak sori hamya wngkha ang. Lukuno bo sanjao ang lukurokno bo saijo khaijaba to ani sori hamyani bagwi sak sori hamyani bagwi. Ne hamna muchung sukha ta ang simi ya ani sori hamya. Khe phano chubana kwrwi, rang puisa bo kwrwi hwnkhe, borok manjana bo chwngbo. Ama bo chana bo nang bole, o rang kisa mama bai, batar kisa mama bai, borok wngjana ba. Rang kisa misa si mano, abo chana se kwrwi, hatai se kwrwi wngthong. Abo bai se chai ma tongjao, muya rok bo jetri jat phalma chao. Borok rang manjana bo chwngbo, kwrwi se kwrwi hwnkhe gorib se hwnkhe ba, rang khoksa bo kwrwi, tamo khe se ma chanani. Khoksa panchi ekta ekta phano masa puisa se kwrwi. Bokhorok rok bo him tongo ani sar mai bwchai miya. Omo kwlangya rok se nai tongo. Kosto bino. Himkhe kisa khe kwlangya rok naio. Kosto mani. Sori bo hamya bino mai bwchai miya. Mai kisa khe se mai khip khibwi ma rio. Khunju bo haino khwnaya wng tongo bino. Hwnkhe ang tabuk kha gwnang lukurok thani saijo naio. Ani sak hamani bagwi. Acha. Hwnkhe khwnai mangna kha gwnang tei bukhuk Asi Priyani khuktwi bini sak hamya. O sak hamyani jora bini sak hamnani bui hai kheno sak hamwi tongnani bagwi bo lukurok thani chubachu sanjakha. Phaidi chwng tabuk Asi Priyani bumani khuktwi Sabi Malani khuktwi chwng phaidi khwnai anw. No. Lukurokno sano abono khoksa phano chubai maya, ang bo nairi maya sa. Hwnkhe ang bwsano bo hamrinani wana bwle ang bo. Kunu phano rang puisa bo kwrwi, agi maya, guri maya, borok manjana ba. Nini naising naidi norok bo nok nukhung rok, bwtwi, bwtwi ani nok nukhung. Norok bo nukbaiya, sar rok bo. Aboni khe hamrinani ani bwsano, wana masi khe kwrwi ang. Bwswk hai rok rang nangno? Abo le saimanya sar, abo norok se saimanai. Kolin twi phan ki manang nailiya, buini ayango, buini ayango se buini hachalo thangwi ma kogo chwng. Ek ma thangma se tei chalmani buino. Tangwi abo? Iko, geng nosto wngwi buini aro ma khogwi khe ta. Oh. Tei rok se kwrwi. Hwnkhe abo tabuk naharlaina nango, abo bo. Abo bo 2500, 2600 rok nang nang. Hwnkhe nokha ta rimai tong ta. Rang kwrwi wng tongkha ta sar, kwrwi wng tongkha. Ang bo thangmaya hwnkhe borok manna ba rang puisa bo kwrwi, ya bo kwrwi. Nok bo jotono tei lom thangbai thuna rok ri jaga kwrwi thangbai. Ni abono ta, abo wana o ta. Tamo lukurok thang tam nai? Lukurokno kisa chubachu san ta. Ang bo chuk wngkor miya bwla. Bwrwi khe hamdenani, abono no sarokno sahorma ta. Kisa chubachu mano, hinwi. Tamo khe hamnani, tamo khe tamo wngnani. Lukurokno san ta. Do, hambai. Hinkhe khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk chini Kok TV ni TV screen o chwng borokni account number chwng riwi rinai. Norok chubana muchungkha hinkhe o account number o norok ja muchungmani khoksa wngthu, khoknwi wngthu, 100 wngthu, 200 wngthu, norokni ja kha tongmani norok borokno chuba hor mano borokni account number o. Norokni chubachu mankha hinkhe Asik Priyani sakno hamri mano hinwi kha khlaio. Aboni bagwino borok waire wai, waire wai ni sawi tongma bai chwng tini borokni nukhungo phai nai phaikha. Kubui kubuino Asik Priya sak hamya chwng nuk phaikha. Khapang takhuk tei bukhuk song, obono chwng sanai, jara neta hin tongnai rok, chairman member rok, borok bo phai kisa misa rang khangwi phano bono sak naina bagwi chuba phaijabadi, eba MDC tongnai rok borok bo phaiwi kisa nai phaidi, chuba phaidi, nwng ang chuba kha hwnkhe se bini sakno hamriwi mannai. Borok kaham da wng tong, hamya da wng tong, chwng obono to nainani kok boya. Phiya ba borok chubachu nang tongma jora chubachu rikha hwnkhe nini bo chubachu mannai. Obo haino khapang takhuk tei bukhuk song, nwng ang hiyawi sakni dophani borokno phaidi, omo hai khe sak hamriwi chwng bono kuchugo tisai rohorano khapang takhuk tei bukhuk song. Tai borok muya gandri phalwi chai tongjago. Muyani jora tabuk muya phalo. Hinkhe obo hai kheno borok muya phalwi chai tongjakmani borok boro rang mannai, borok bwtwi sak hamrinai. Aboni bagwino kha gwnang lukurok thani borok chubachu sanjago. Borokni account number chwng norokno rinai, o account number no norok chuba horwi mano. Nai tongdi chini Kok TV sal brum brum choya karwi, jotono hambai.